Thank you, Professor Narith. It's my pleasure to be here. I have been coming here for the past, I guess, 13 years. I've come several times and have seen students like you graduate and then become park managers and directors of wildlife office, etc. So it's been a real pleasure for me to watch this place grow. ครับคือทางดร.อุลลัสก็ยินดีนะฮะที่ได้มาที่นี่อีกครั้งหนึ่งนะฮะก็เป็นตลอดระยะเวลา13ปีที่ผ่านมานะฮะก็มีมาบรรยายที่นี่อยู่ 2-3 ครั้งแล้วนะฮะแต่ว่าก็มาคราวนี้นี่ก็รู้สึกประทับใจว่าได้เห็นคนที่เคยฟังแกบรรยายตั้งแต่รอบที่แล้วนะฮะได้กลายเป็นอาจารย์บางคนนะฮะแล้วบางคนก็จบไปทำงานอยู่ในพื้นที่อนุรักษ์ในหลายๆที่นะฮะก็ยินดีที่เห็นการเปลี่ยนแปลงในทางที่มีความหวังแบบนี้ครับ Dr. Anak said a lot more than I said in English. I'm going to talk about recovering nature in crowded India. I think the problems faced in India have been very severe, but we have had some success, so there may be some lessons that can be learned by other societies with large populations and many endangered species and little habitat. ครับแกจะไม่ได้เน้นเรื่องเสือนะฮะแต่แกจะเน้นเรื่องการฟื้นฟูธรรมชาติในประเทศอินเดียซึ่งเต็มไปด้วยคนนะฮะเราคงรู้ว่าประชากรที่อินเดียเนี่ยมี1,000 กว่าล้านนะฮะเพราะฉะนั้นก็จะเห็นว่ามันท้าทายขนาดไหนครับ One of the iconic species used in India for conservation as a flagship species has been the tiger. ครับสัตว์ที่เป็นตัวใช้ในการตัวนำในการทำงานคือเสือโคร่งนะครับ But the idea of recovering nature is not just about saving the tiger. Tiger is just a symbol of all nature that we are trying to save. แต่ว่างานทั้งหมดนี่ไม่ใช่ทำเพื่อเสือโคร่งอย่างเดียวนะฮะเสือโคร่งเป็นแค่ตัวแทนของธรรมชาติทั้งหมดที่ในอินเดียนะครับ For example, we have a tremendous amount of biodiversity in India. We occupy only 2.2% of the Earth's surface. 13% of the world's birds are there. 7% of the world's mammals. And although there are many vegetarians in India, 24% of the world's carnivore species are found in India. ตัวเลขนี้นะฮะถ้าพวกเราพยายามฟังภาษาอังกฤษไปด้วยนะไม่ใช่รอผมแปลอย่างเดียวนะฮะคือพื้นที่อินเดียเนี่ยมีแค่ประมาณ 2% นะฮะในพื้นที่ที่เป็นผืนดินของโลกเนี่ยนะฮะแล้วก็ที่เห็นในภาพนกเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของโลกนะฮะแมมมอลเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของโลกนะฮะแล้วก็คาร์นิวอร์จะเห็นว่าคาร์นิวอร์เนี่ยถ้าเห็นสัดส่วนจะถึง 24% ของโลกที่อยู่ในอินเดียนะฮะ And because of its location on the earth and its geology, past geology, India has typical Asian fauna like rhinoceros, one-horned rhinoceros, tiger and the dhole, but we also have the North American, what we call the Paralytic fauna that is typical of North America and Europe, like the grizzly bear, the red deer and the red fox. We also have the African fauna elements like the hyena, the leopard and the lion. So within the boundaries of one country, you find an incredible diversity of species. ครับสไลด์นี้หมายถึงว่าจะเห็นว่ามันอินเดียเนี่ยอยู่ตำแหน่งที่มีสัตว์ไม่ใช่เฉพาะในเอเชียอย่างเดียวนะฮะสัตว์ที่ในเอเชียก็อยู่ทางด้านมุมขวาทางล่างนะฮะจะมีสัตว์ที่กระจายมาจากทางด้านทวีปอเมริกาข้างบนด้วยนะฮะแล้วก็มีสัตว์ที่มาจากทางด้านทวีปแอฟริกาด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นก็จะเป็นจะเห็นว่าเป็นจุดรวมของสัตว์จากหลายๆโซนนะฮะ 1,300 species of birds and incredible variety of reptiles, amphibians. So when you save the tiger, you are trying to save all this biodiversity also. ครับมีนกถึง 1,300 ชนิดนะฮะแล้วก็มีแอมฟิเบียนนะฮะมีเรปไทล์
นะฮะอีกหลายร้อยชนิดหลายพันชนิดนะฮะซึ่งการที่เราอนุรักษ์เสือโคร่งเราก็อนุรักษ์สัตว์ในกลุ่มอื่นๆโดยอัตโนมัตินะฮะ And there are other purposes like watershed protection, ecosystem services holding soil and water and regulating water flow over the seasons, and more recently in the light of global warming, all these forests are locking up a lot of carbon. So a lot of conservation is about improving our own lives. It's not just to save other creatures, it has tremendous use for human beings. ครับแล้วการที่เรารักษา habitat รักษาถิ่นอาศัยของเสือโคร่งก็หมายถึงรักษาป่าต้นน้ำนะฮะแล้วก็ที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือรักษาที่เก็บกักคาร์บอนของโลกในสภาพที่ตอนนี้นะฮะเกิดclimate change นะฮะก็ต้องมีแหล่งที่จะรักษาเก็บกักคาร์บอนไม่ให้ลอยปล่อยขึ้นไปในอากาศนะฮะนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งในการอนุรักษ์เสือโคร่งนะฮะ And this biodiversity cannot be saved in laboratories or zoos alone. Only a small fraction can be saved in laboratories or zoos. Rest of it has to be saved out there in nature. There is no way you can save the process like pollination, seed dispersals. These processes cannot be saved in zoos or laboratories. They have to be saved in nature, in the real world. ครับอันนี้แกคงพยายามย้ำว่านะฮะการรักษาสัตว์ป่านะฮะไม่ได้หมายความว่าจะเก็บไว้ในสวนสัตว์นะฮะไม่ใช่ว่าหลายคนที่ไม่เข้าใจหลายคนบอกทำไมเราก็มีเสืออยู่ในสวนสัตว์เยอะแยะทำไมเราไม่เห็นจะต้องกังวลนะฮะแต่ว่าจริงๆแล้วการรักษาสัตว์ป่าเหล่านี้เรารักษากระบวนการทางนิเวศวิทยาทั้งหมดกระบวนการทางธรรมชาติทั้งหมดด้วยนะฮะซึ่งสวนสัตว์ไม่สามารถมีบทบาทนั้นได้นะฮะ So saving all this nature is a big problem in India because we have a lot of challenges. ครับมีความท้าทายมากนะฮะการที่จะรักษาสัตว์ป่าเหล่านี้นะฮะ For example, we have a land area that is only 6 times that of Thailand. But we have 20 times more people. So 1.2 billion people, and until recently, till 90s, economic development was slow, so people were locked in poverty. 60% of the people are still poor, and there's a lot of dependence on land for energy like wood and biomass and forage. ครับอินเดียนะฮะมีใหญ่กว่าประเทศไทยประมาณ6เท่านะฮะแต่ว่ามีประชากรมากกว่าประเทศไทยถึง20เท่านะฮะคือ 1,200 ล้านคนตอนนี้นะฮะแล้วตัวเลขบนสไลด์เราอ่านไปด้วยนะฮะว่าเนี่ยฮะคน 60% ยังถือว่ามีอยู่ในภาวะยากจนนะฮะอันนั้นก็ถือว่าเป็นเรื่องท้าทายมากๆนะฮะ However, we have a very rapidly growing economy now. For the last 15 years, the economy has grown at 6 to 8% per year, very rapidly. It is also led to new pressures in addition to the old rural pressures. So together now, natural forests cover only about 10% of India's land, and protected areas for wildlife only 3 or 4%. And effectively protected areas are perhaps 1 or 2%. So it's a lot of pressure on nature. แต่ตอนระยะหลังมาเนี่ยอินเดียเราคงติดตามข่าวนะว่าเศรษฐกิจเขาโตเร็วมากนะฮะตอนนี้เศรษฐกิจทุกปีเนี่ยโตประมาณ 6-9% นะฮะเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็เป็นความท้าทายใหม่เข้ามาแต่ก่อนมีแต่คนจนเดี๋ยวนี้มีแต่คนรวยขึ้นแต่ป่าเนี่ยเหลืออยู่แค่ 10% แล้วแล้วเป็นพื้นที่ที่เป็นอุทยานจริงๆแค่ 3% นะฮะเพราะฉะนั้นไอ้พื้นที่ที่ว่า 3% ที่เป็นอุทยานเนี่ยรักษาได้ดีจริงๆก็แค่ 1% นะฮะตอนนี้นะฮะ As a result, the forest cover has declined. Forest cover is very fragmented, and as you can see, there are people everywhere, including inside some of our protected areas. There are settlements. There's a lot of breakup of the land. This is what it should look like, but it looks something like this now.
อันนี้ก็เป็นแผนที่ให้ดูว่านะฮะแต่ก่อนเป็นยังไงนะฮะแล้วก็ปัจจุบันเหลือป่าเขียวๆอยู่แค่นั้นนะฮะแล้วในถ้ายกตัวอย่างมาอุทยานหนึ่งเนี่ยนะฮะก็จะเห็นว่าข้างในอุทยานเองก็แดงๆเต็มไปหมดนะฮะมีคนอยู่เต็มไปหมดนะฮะ Lots of pressures from the rural sector for wood, for fire, grazing cattle, burning the forest for grazing cattle, and also collection of different forest products. ครับโอเคก็เป็นให้เห็นว่านอกจากเก็บหาของป่าแล้วนะฮะตะกี้ก็ยังมีภาพไฟนะฮะที่เผาเพื่อจะให้เป็นแหล่งหญ้าให้กับพวกวัวควายที่เขาเลี้ยงอะไรเงี้ยฮะปัญหาเยอะมากนะ And on top of it, because of the industrialization and modernization, there is pressure from reservoirs, there is pressure from mines, and as we are putting a major new transportation system, we have problem from highways and other intruders that are going into the forest as a part of the economic growth. ครับตอนนี้นะฮะเรื่องเขื่อนก็ยังเป็นปัญหานะฮะเรื่องถนนอย่างที่เห็นนะฮะก็เป็นคอนฟลิกต์ที่เกิดขึ้นกับสัตว์ป่านะฮะ And hunting is a problem in some parts of India. In some parts of India it's regulated tightly, but in the northeast, adjoining Myanmar and those areas, we have very, very heavy illegal hunting of wildlife, both for the meat and for commercial reasons. ล่านะฮะปัญหาการล่าสัตว์นะฮะถึงแม้ว่าบางที่เนี่ยจะรักษาได้อย่างเข้มแข็งแต่บางที่โดยเฉพาะในทางด้านตะวันออกเฉียงเหนือของอินเดียเนี่ยนะฮะก็มีการล่าอยู่เยอะตะกี้ล่าเพื่อใช้เพื่อกินแล้วก็ล่าเพื่อการค้านะฮะอย่างที่เสือเนี่ย For example, if you make an analysis of tiger habitat in the world, India has only 25% or less of potential tiger habitat. But 70% of wild tigers in the world are found in India because of some, I've only talked about the pressures, but I'll also talk about the positive efforts that have led to tiger recovery in India. ครับอันนี้เป็นแผนที่เอาเฉพาะถิ่นอาศัยที่เสือโคร่งนะฮะมีอยู่ในโลกนี้ก็คืออยู่ในเอเชียแล้วก็มีในแต่ละระดับนะฮะก็คือแต่ละสีอินเดียเนี่ยมีพื้นที่ที่เป็นถิ่นอาศัยเสือโคร่งเหลืออยู่ประมาณ 25% ไม่ถึงนะฮะแต่ว่ามีประชากรที่รักษาประชากรเสือโคร่งไว้ในโลกได้ถึง 70% นะฮะ One of the good foundations we have is that the Hindu culture has animals very deeply embedded in it. Every aspect of religion, folk arts has animal motifs, and animals are a part of Indian mythology. Many gods are kind of half animal, half human. So all this provides a culture of tolerance which is much higher than anywhere else in Asia. Even compared to say Thailand or Cambodia, which are Buddhist, the tolerance for place for animals in nature is much higher in India, giving us a good foundation to build a modern conservation. ส่วนหนึ่งที่ทำให้สัตว์ป่าเหลืออยู่ในปริมาณมากในพื้นที่น้อยนิดที่เหลืออยู่ในอินเดียเนี่ยนะฮะก็เพราะว่าส่วนหนึ่งก็คือศาสนาคือฮินดูเนี่ยนะฮะเขามีความผูกพันกับสัตว์ทุกชนิดนะฮะแล้วก็เรื่องการเข็นฆ่าก็น้อยกว่านะฮะเนื่องจากว่ามีอยู่ในความเชื่อของศาสนาของฮินดูด้วยนะฮะ So using this fascination people have for tigers, the tiger recovery program was started in the 1970s and has made quite a bit of progress. การฟื้นฟูเสือโคร่งในอินเดียจริงจังเนี่ยเกิดขึ้นประมาณปี 1970 But to save the tiger, just emotion and passion and religious tolerance are not enough. We need good science. แต่ว่าการที่จะอนุรักษ์เสือเนี่ยจะอาศัยมีอุดมการณ์อย่างเดียวไม่ได้นะฮะหรือว่ามีความเชื่อทางศาสนาอย่างเดียวก็ไม่ได้นะฮะต้องใช้วิทยาศาสตร์ด้วยนะ So I started trying to study tigers in the 1980s as a scientist. Before that I was a conservationist with a lot of passion, but I started training myself. I was inspired by the work of Dr. George Schaller,
who eventually recruited me to Wildlife Conservation Society in 1988. ดร. อุลัสนี่นะฮะเริ่มต้นนะฮะในการที่จะทำงานเสือโคร่งจริงๆเนี่ยก็ประมาณปี 1980 นะฮะโดยการชักชวนของคนที่มีชื่อเสียงของโลกคนหนึ่งคือดร. จอร์จ เชลเลอร์นะฮะซึ่งเราอาจจะลองไปค้นดูได้นะฮะแกก็เป็นคนที่ทำงานด้านอนุรักษ์สัตว์ป่าเป็นที่มีอิทธิพลของโลกคนหนึ่ง So the focus of my research was predator and prey relationships, the relationship between tiger and its prey. ก็ดูแรกๆแกก็ดูเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างเสือกับเหยื่อนะฮะ And in the landscape that I worked in, the tiger has many large species of prey which you all recognize. They are also, most of them are found in Thailand except the cheetal or axis deer. Rest are all found in Thailand. จะเห็นว่าเหยื่อเนี่ยหลายๆตัวก็เราก็เห็นอยู่ในบ้านเรานะยกเว้นในกวางดาวไม่มีนะกวางดาวมีอยู่เพราะในสวนสัตว์นะอย่างงนะฮะ So I'll just flip through some slides. The largest of the wild cattle, gaur, you also have it in Thailand. So my first step as a part of my master's research was actually try to count prey animals because there is a relationship between prey and tigers. So the data that were collected over the years, this is not just my master's, this is way later, we have been working for 30 years now, show some of the highest population densities of large hoofed animals anywhere in the world. If you look at the graph on the y-axis, some of the best parks like Nagarhole and Bandipur have population densities of large animals of 50 to 60 per square kilometers. That's quite a lot of prey. And it has taken 40-50 years of protection to reach there. คือแกพยายามแรกๆเลยตอนปริญญาโททำวิทยานิพนธ์เรื่องการนับไอตัวสัตว์กีบที่เป็นเหยื่อของเสือนะฮะแล้วก็มาดูว่ามีความสัมพันธ์กับเสือยังไงแต่นี้จะเห็นว่าตัวเลขอันนี้เนี่ยอุทยานถ้าตามสีนะอุทยานสีฟ้าคือนาโกโฮเล่กับสีแดงๆคือบันเดเปอร์เนี่ยนะฮะดูความหนาแน่นของเหยื่อ that per 100 square kilometer or per squareคือต่อหน่วย1ตารางกิโลจำนวนตัวจะเห็นว่าประมาณเนี่ยนะฮะถ้าเอาเส้นสีแดงกับสีฟ้าเนี่ยประมาณ 20-40 ตัวต่อ1ตารางกิโลอ่ะไอสัตว์กีบที่เห็นในภาพตะเกียนะฮะThose of you who are in wildlife should recognize that these densities are as high or higher than some of the best African national parks. จำนวนความหนาแน่นขนาดนี้เนี่ยนะฮะถือว่ามีมากกว่าอุทยานแห่งชาติในแอฟริกาอีกนะฮะความหนาแน่นของเหยื่อเนี่ยนะฮะประมาณนี้นะฮะ And the other thing to remember is that the good deciduous forests you have in Thailand, like in parts of Hoika Keng and also in Cambodia and in Java, those forests can support this much prey animals if they are protected. They have the same potential. แล้วแกก็มีความเชื่อว่าแกไปเห็นป่าอย่างห้วยขาแข้งมาเนี่ยแกคิดว่าจริงๆแล้วเนี่ยศักยภาพของห้วยขาแข้งก็น่าจะสามารถรองรับเหยื่อได้ถึงประมาณอาจจะใกล้เคียงกับที่ในอินเดียในเขมรก็เหมือนกันนะฮะส่วนใหญ่ก็เป็นป่าลักษณะที่เป็นป่าเต็งรังปนเบญจพรรณป่าโปร่งไม่ใช่ป่าดิบนะฮะ In 1990 I shifted my focus to directly studying tigers using radio telemetry. This was the first radio tracking project for tigers in India. In 1990 nobody had put a collar on tigers or tracked them. My professor Dr. Sundquist was the first person to put a collar on a tiger. That was in Chitwan, Nepal. So I was trained by him in catching, collaring and tracking radio tracking tigers. ถัดมาประมาณช่วงปี 1990 ทีนี้ก็เริ่มมาศึกษาเสือโดยตรงแล้วนะฮะโดยเริ่มจากการจับติดวิทยุนะฮะโดยมีอาจารย์นะฮะชื่อดร. ซันควิสตะเกียนะฮะที่สอนอยู่ที่ University of Florida เนี่ยเป็นคนช่วยนะฮะ If you can believe it, that black-haired guy is me. ดูภาพแกเมื่อ 20-30 ปีที่แล้ว So those 6 years, I literally lived and tracked tigers. Those were some of the most exciting years
of my life. Actually tracking, watching tigers, watching their behavior. I still remember every moment of those 6 years that I tracked these tigers. 6 ปีนะฮะอยู่กับการติดตามนะฮะวิทยุเสียงโคร่งที่ติดไปนะฮะเป็นช่วงที่แกจดจำ Okay, I will show you a video. This video I did not take in the forest, but I have seen incidents like that in the forest. This was taken by a tourist much later, but it captures everything about the tiger. How an animal can kill a prey 4 times its size, why it's so difficult to protect something like the tiger. This video captures it. It will take you to the Indian jungle for a short period. เดี๋ยวจะเป็นภาพนะฮะที่เสือนะฮะล่าเหยื่อขนาดใหญ่ที่หลายๆคนไม่น่าเชื่อ Let them watch. Okay, so it was tracking tigers, finding their kills, and working on kills. A wildlife biologist's job is not neat. It's not sitting in a comfortable office like a computer programmer. You have to do this to be a good wildlife biologist. Dig into rotting carcasses and collect scats. แกก็บอกว่าถ้าอยากจะเป็นนักชีววิทยาสัตว์ป่าที่ดีก็ต้องอยู่ในสนามทำงานในป่าได้นะฮะแล้วก็อยู่กับซากที่เน่าๆได้นะฮะคือแล้วแม้แต่ภาพตะกี้นะฮะก็ต้องเห็นว่ามันเป็นเรื่องธรรมชาตินะฮะอันนั้นก็คือสิ่งที่นักชีววิทยาสัตว์ป่ามี This is a tigress called Sundari who I radio tracked for 6 years, nearly 4.5 years. I used to spend 6 days a week with Sundari and 1 day a week with my wife, and my wife got very jealous of Sundari. ตัวนี้ชื่อสุนทรีนะฮะถ้าฟังพวกเราไม่รู้ฟังออกหรือเปล่านะแกคือชื่อเนี่ยก็คล้ายๆชื่อบ้านเราเนี่ยนะฮะแล้วก็อยู่กับแกก็อยู่ตัวนี้กันหลายปีมากจนภรรยาอิจฉา But radio tracking gave very valuable information. One of the surprising things was Sundari's range was only 20 square kilometers. That is really small, and the range of a male was about 50 square kilometers, and range of the transient males that don't have territories was about 100 square kilometers. So what this says is that although the parks are small, Nagarhole Park was only 700 square kilometers, we could have a lot of animals because their ranges were very small. So in a small area we can save a lot of wildlife once it's protected well in this type of habitat. ครับวันนี้แกให้ย้ำเป็นเชิงเทคนิคหน่อยนะครับว่าตอนที่ศึกษาเสือตัวเมียเนี่ยใช้พื้นที่แค่20ตารางกิโลเมตรนะฮะตัวผู้เนี่ยนะฮะก็ใช้พื้นที่ประมาณ50ตารางกิโลเมตรนะฮะแล้วก็จริงๆก็คือว่าป่าอุทยานแห่งชาติที่แกศึกษาเนี่ยมีความใหญ่แค่700ตารางกิโลเมตรมันก็สามารถมีเสือได้หลายตัวนะฮะทั้งที่เป็นพื้นที่เล็กๆถ้าได้รับการป้องกันที่ดี At that time some parks in India had a lot of tigers, but at the same time because of the growing Chinese economy, the demand for tiger body parts started to come into India through illegal trade, and it became a huge problem very quickly. ในช่วงนั้นนะฮะก็เริ่มมีออเดอร์มาจากจีน
นะฮะทั้งก็ทำให้เกิดปัญหาเสือโดนล่าจากพื้นที่หลายแห่งในอินเดีย Conservationists were feeling tiger numbers were going down in many parks, but the government officials were saying no, numbers are increasing. ซึ่งช่วงนั้นเนี่ยนักชีววิทยาสัตว์ป่ารู้ว่าเสือกำลังโดนล่าประชากรกำลังลดลงแต่ในขณะที่คนในกรมป่าไม้อินเดียรัฐบาลอินเดียตอนนั้นกลับบอกว่าเสือกำลังประชากรเพิ่มขึ้นไม่มีปัญหา The problem was the method they were using for counting tigers was wrong. It depended on recognizing tracks and claiming that you recognize track of each tiger and you got a count, and those counts kept going up year after year even as tiger numbers were coming down. ก็มีหลายแห่งเพราะว่าเทคนิคที่ทางรัฐบาลอินเดียใช้ในตอนนั้นคือดูจากนับรอยตีนนะฮะแล้วก็มาดูว่าเหลือเสืออยู่กี่ตัวนะฮะแล้วก็ทำให้หลายๆที่เนี่ยเหมือนกับนับรอยตีนแล้วก็ดูเหมือนเสือยังเยอะนะฮะแต่ขณะที่ความเป็นจริงเสือค่อยๆลดลง The problem was you cannot recognize individuals from tracks, and when they move over different soils, many animals move, you get multiple double counts, triple counts, and everybody was happy, but the numbers were wrong. So I was very critical of this as a scientist. For that reason, I became very popular, not very popular with the government. ตอนที่แกเริ่มเตือนบอกว่ามันเป็นวิธีการที่นับเสือที่ไม่ถูกต้องเราไม่สามารถบอกว่าเรามีเสือกี่ตัวจากรอยตีนได้เพราะรอยตีนเนี่ยเหยียบบนพื้นที่นุ่มก็แบบนึงเหยียบบนพื้นที่แข็งก็แบบนึงนะฮะเพราะฉะนั้นพอแกส่งสัญญาณเตือนนะฮะคนในรัฐบาลโดยเฉพาะในกรมป่าไม้อินเดียก็เริ่มไม่ชอบขี้หน้าแกเท่าไหร่แล้ว But I also felt as a scientist I had a responsibility to develop a better method. แต่เขาในฐานะเขาเป็นนักวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาก็มีความมุ่งมั่นที่จะต้องแก้ไข So we started experimenting with camera traps. This was in 1991, a long time ago. The first camera trap surveys using proper statistics were initiated in 1993-94. ในช่วงปี 1991 ถึง 1993 แกก็เริ่มใช้กล้องดักถ่ายภาพแล้วก็วิเคราะห์ข้อมูลจากกล้องดักถ่ายภาพเป็นระบบ Of course, as you wildlife people know, when you put camera traps, you get not just tigers, you get a lot of other interesting animals. เราตั้งกล้องเราก็ได้หลายสัตว์หลายชนิดนะฮะนอกจากเสือ Including pangolins, which are now threatened with the trade big time. รวมทั้งแพงโกลินหรือไอตัวลิ้นที่ตอนนี้เจอปัญหาเรื่องการค้าสัตว์ป่าหนักนะฮะ Porcupines, wild dog or dhole, leopards, you can use the same counting method because just like the stripes on a tiger, the spots on a leopard are different and you can use very accurate counts using camera tracking. ถ้าสัตว์ป่ามันมีลายมีจุดเนี่ยก็สามารถบอกจำนวนตัวจากกล้องได้ And of course tigers. Each tiger was given a specific number, individual ID. แต่ละตัวก็จะให้โค้ดนะฮะอย่างที่เห็น But the key thing was not just identifying. The biggest challenge was estimating. Suppose you got 50 tigers. How do you know there are only 50? There can be 100. Not everybody gets photographed. So this is where I worked with statistician Jim Nichols and developed this what is called capture-recapture sampling. I will not go into the technical details of it, but what it does is it not only tells you you have got 50 animals, it tells you you got 50% of the animals or 25% of the animals. You get to know what proportion you have got also. So putting the two together, you can estimate the total number, including animals you have missed. นี้เวลาเราตั้งกล้องเนี่ยเราก็ได้จำนวนตัวเสือมานะฮะแต่ทีนี้สิ่งที่แกพัฒนาต่อจากร่วมกับเพื่อนร่วมงานคนอื่นๆนะฮะก็คือการที่จะบอกว่าเราได้มาสมมุติว่าได้มา15ตัวเนี่ยมันมีเป็นสัดส่วนเท่าไหร่กับเสือที่มีอยู่จริงในธรรมชาติอันนั้นคือความท้าทายที่จะต้องมีการใช้หลักสถิติหลักทางคณิตศาสตร์นะฮะก็เพราะเราจะสามารถประเมินประชากรใกล้เคียงกับที่มีอยู่จริงในธรรมชาติได้ So one of the interesting things I did was I went across a number of parks in India and looked at tiger numbers and prey numbers. So this is the number of prey animals per square kilometer. These are all different parks. This is the number of tigers, and there is a strong relationship.
for every 500 prey animals there is one tiger. This is why it is so difficult to recover the tigers, because to survive one tiger requires 500 prey animals, because 500 prey will produce 50 per year which it eats. So this equation was possible because we counted prey and tigers very accurately, but now by going to any place, counting prey, we can say roughly how many tigers can live there. อันนั้นเป็นงานที่แกทำดูจากในสีแต่ละสีกลมๆคืออุทยานแห่งชาติแต่ละแห่งในอินเดียนะฮะแล้วก็แนวนอนคือความหนาแน่นของพวกสัตว์กีบที่เป็นเหยื่อของเสือต่อตารางกิโลเมตรแนวตั้งคือความหนาแน่นของเสือโคร่งจะเห็นว่าถ้าเหยื่อเพิ่มนะฮะเสือก็เพิ่มด้วยในอุทยานอื่นๆเป็นแนวโน้มอย่างนั้นนะฮะก็มีค่าแปรปรวนด้วยนะฮะซึ่งตรงนี้นะฮะก็ได้ความรู้มาว่าจากการศึกษาระยะยาวเนี่ยว่าถ้าเรามีเหยื่อประมาณ500ตัวเนี่ยเราก็จะสามารถรักษาเสือไว้ได้1ตัวนะฮะเพราะฉะนั้นต่อไปในพื้นที่ไหนที่เรานับได้แต่เหยื่อเราก็บอกได้ว่าถ้าเราพื้นที่นั้นเนี่ยจะสามารถรองรับเสือได้กี่ตัวจากจำนวนเหยื่อจำนวนสัตว์กี่ And we also continue to trap in the same area year after year, taking samples, and this allowed us to get complete histories of individuals. First time it was caught, what happened to it, how long it did, how died. So we have long-term histories of individual tigers. แล้ววิธีนี้ก็สามารถที่จะถ้าทำต่อเนื่องก็สามารถบอกแต่ละตัวได้เลยว่าในช่วงชีวิตเขาเนี่ยเป็นยังไง So these individual histories and the data on mortalities were very interesting. Although the population density was very high, many tigers were dying. Still, it did not impact the population because the production of cubs was very high. ถึงแม้ว่าจะมีอัตราการตายอยู่ไม่น้อยนะฮะแต่ละปีเนี่ยเสือโคร่งตายอยู่ไม่น้อยนะฮะแต่ว่าไอตัวที่ขึ้นมาแทนเนี่ยก็จะเป็นตัวที่ทำให้ความหนาแน่นของเสือในพื้นที่ที่ความหนาแน่นเสือสูงๆในอินเดียเนี่ยยังคงตัวเลขใกล้เคียงของเดิมอยู่ได้ We also had some events of dispersals, tigers moving through large landscapes. Because we were camera trapping in different areas, we were able to catch the animals when they turned up in a new location. ก็ใช้วิธีแค่ตั้งกล้องก็สามารถบอกได้เลยว่าบางตัวเนี่ยเดินทางไกลมากนะฮะจากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งนะฮะ This was a 200 kilometers and another dispersal of 280. And just last year we got one more of 280 kilometers dispersal. บางตัวนี่ไปเกือบ300กิโลจากจุดเดิม So what this shows is tiger populations have you have to keep them connected so individuals can move and the whole population can survive and be viable. เพราะฉะนั้นการที่จะรักษาความต่อเนื่องให้เสือทั้งประชากรอพยพเคลื่อนย้ายไปมาได้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญ Which means you have to monitor tigers at very large landscapes where you cannot use camera trapping because the area is too big, it is not practical to camera trap. บางทีถ้าพื้นที่ใหญ่ๆมากๆก็ใช้การตั้งกล้องอย่างเดียวไม่ได้ So we used a low intensity method called Occupancy trampling, which is spread over a very wide area. This is the entire area. ถ้าเป็นพื้นใหญ่จริงๆจะเห็นว่าเนี่ยพื้นที่ทางตอนใต้ของอินเดียเนี่ยความต่อเนื่องของป่าเนี่ยก็ต้องใช้เทคนิคที่อีกแบบหนึ่งที่เรียกว่า Occupancy หรือว่าการดูการกระจายนะฮะ So as we build up knowledge, we have to also deal with conservation problems. In these areas, as the tigers grow up and move across large landscapes, they are now coming into conflict with the human beings. They are taking livestock, occasionally people are killed. So we have the issue of conflict between tigers and people, and more importantly between elephants and people. All over India, 500 human beings are killed by elephants every year. And in my state, which has the large Karnataka state, with Bangalore as the capital, we have the largest population of Asian elephants anywhere, about 5,000 to 6,000 Asian elephants, and we lose 100 human beings, 80 to 100 human beings a year to elephants. So this conflict is becoming increasingly a problem. Livestock predation by tigers. พอเสือประชากรเริ่มฟื้นฟูขึ้นก็เกิดปัญหากับคนใช่ไหมฮะก็เข้าไปกินวัวควายหรือแม้แต่
มากัดคนฆ่าคนนะฮะแต่ผมว่าที่สำคัญคือตัวเลขที่เรื่องความขัดแย้งระหว่างคนกับช้างในอินเดียเนี่ยประชากรมีคนประมาณ500คนต่อปีนะที่ในอินเดียที่โดนตายจากสาเหตุช้างเนี่ยนะฮะก็ถือว่าค่อนข้างหนักกว่าบ้านเราเยอะ Then there is retaliatory killing of tigers by people for livestock kills แล้วคนก็ถ้าเสือไปกัดกินวัวควายเขาก็จะโดนล่านะฮะ Attacks on human beings. This man was mauled by a bear and I had to take him to hospital. คนนี้โดนหมีไม่ใช่เสือนะฮะโดนหมีนะฮะตบนะฮะเขาก็ต้องแกก็ต้องพาไปหาหมอ Illegal hunting and protection against illegal hunters. การล่านะการลักลอบล่าสัตว์นะฮะแล้วก็เจ้าหน้าที่ที่ยึดของกลางได้ So it's very important to train people in monitoring, counting animals, doing science, monitoring success or failure of conservation depends on a large number of well-trained people. เพราะนั้นเป็นเรื่องสำคัญที่จะต้องฝึกให้คนเข้าใจการที่จะตรวจติดตามว่าสัตว์ป่าเป็นยังไง So we at WCS developed a large training program to take volunteers because volunteers interested in nature can collect good data, very good data. อันนึงที่แกทำก็คือพยายามดึงคนที่เป็นอาสาสมัครมาจากทั่วอินเดียแล้วก็มาฝึกในการที่จะนับสัตว์ป่าพวกนี้ร่วมกัน We also worked with government officials to train them or work with them in counting, which is a very good model you have in Thailand also here. ก็ทำงานกับทางราชการนะฮะก็เป็นเรื่องสำคัญ And one of the biggest problems which I mentioned in the beginning was presence of people inside protected areas which are already small and under pressure. So we started working with local communities, convincing people to move out because the government was willing to give compensation and move them out, but they were very afraid to come out because they did not know how to face outside society, they did not know good agriculture, so they were very worried. So our staff and our partners very aggressively interacted with the communities, convincing them to move out. งานถัดมาอีกอันหนึ่งก็คือพยายามที่จะหาทางที่จะอพยพคนออกจากป่าในบางพื้นที่นะฮะซึ่งตรงนี้นะฮะทางรัฐบาลอินเดียก็ให้การสนับสนุนด้วยในการที่จะหาทางที่จะอพยพคนออกจากป่า At the same time, we also went and worked with the government officials to make sure they did a good job of the relocation. The money was not misused, so it meant a lot of aggressive interaction with the government also. ก่อนอันหนึ่งที่ทางทีมของแกพยายามก็คือว่ารัฐบาลอินเดียมีเงินที่จะอพยพคนออกแต่จะทำยังไงให้ทางเจ้าหน้าที่ราชการของอินเดียเนี่ยใช้เงินนั้นอย่างคุ้มค่านะฮะก็ต้องทำงานอย่างใกล้ชิดกับทางเจ้าหน้าที่ของรัฐ It also meant working with the religious leaders, politicians, social leaders, etc. ก็ทำงานกับพวกผู้นำทางศาสนาด้วย As a result, we had some very successful projects where people came out, they farmed, they prospered, they did much better than they were doing inside the protected area. มีหลายส่วนที่อพยพมาอย่างถูกต้องมีระบบที่ดีเนี่ยเขาก็มีชีวิตที่ดีขึ้นดีกว่าอยู่ในป่า And year after year, we continue to maintain contact with them and look after their interests for 10-15 years till they are completely settled and established. คือทีมงานของเขาพอหลังจากที่มาคนอพยพมาที่ใหม่แล้วเนี่ยนะฮะทีมงานของเขาก็จะเกาะติดอยู่อีกถึงประมาณ 10-15 ปีนะฮะให้มั่นใจว่าทุกคนมีชีวิตที่ดีขึ้น As a result, many of these areas now are empty of villages and cultivation and wildlife has come back. หลายที่ที่แต่ก่อนเป็นหมู่บ้านตรงนี้ก็เคยเป็นหมู่บ้านเดี๋ยวนี้ก็กลายเป็นสวรรค์ของสัตว์นะฮะได้กลับมา One of the things WCS and I were very seriously criticized by human rights groups saying what we were doing was wrong. We are forcing people out. They should be inside the forest. They want to stay in the forest. This was a criticism that we had to face. So we built a network of people who have come out and prospered and made them our spokespersons. ส่วนวิธีการอย่างนี้ก็โดนวิพากษ์วิจารณ์จากพวกกลุ่มต่างๆโดยเฉพาะกลุ่มสิทธิมนุษยชนในอินเดียอย่างหนักนะฮะ
แต่ว่าหลายๆกลุ่มก็บอกว่าชีวิตให้เขาอยู่ในป่าดีแล้วนะฮะแต่อันนี้แกก็พยายามที่จะให้เอาตัวอย่างที่สำเร็จเนี่ยเอามาทำให้เห็นว่าคนมีความสุขมากกว่ายังไง So here is a young man who protested when we started the relocation project. He came with his followers to my lab, planted flags and shouted slogans, etc. Then as people moved out and became successful, he himself moved out. Now he is the leader of the group that is actually advocating for relocation. He is somebody who used to live in the forest, who now pleads for relocation and fights for relocation. เดี๋ยวจะให้ดูว่าคนนี้นะฮะตอนเด็กๆตอนแรกก็ต่อต้านไม่ยอมออกจากป่าแล้วก็มีการประท้วงมีอะไรนะฮะแต่พอตอนหลังออกมาถึงแล้วก็ชีวิตดีขึ้นมากก็กลายเป็นผู้นำในการที่อยากจะให้อพยพคนออกมาจากป่านะฮะมาอยู่ข้างนอกนะฮะ Adjuct of the Jainu Kuruba tribe moved out of the forest a few years ago. มีบ้านที่เขาจัดให้เลยนะ government จัดให้นะ Now a strong votary of fair relocation. ನಾವು ನಾಗರಿಕ ಮಕ್ಕಳು ನಾವು ಹೊರಗಡೆ ಬಂದು ನಮ್ಮ ಮನೆ ಮಕ್ಕಳಿಗೆ ವಿದ್ಯಾಭ್ಯಾಸ ಕಲಿಬೇಕು ನಾವು ಕೂಡ ಮನೆ ಮಕ್ಕಳಿಗೆ ಬದಲಾವಣೆ ಆಗಬೇಕು ನಾವು ಹಾಕುವಂಥ ಬಟ್ಟೆಗಳು ಬದಲಾವಣೆ ಆಗಬೇಕುเด็กๆก็ต้องได้รับการศึกษานะฮะ ನಾವು ಬರೀ ಕಾಡಲ್ಲೇ ಇಟ್ಕೊಂಡಾಗ ನಮ್ಮನ್ನು ಯಾವ ರೀತಿ ಕಾಣುತ್ತದೆ ಪ್ರಾಣಿಗಳ ಥರ ಕಾಣಬೇಕಾಗುತ್ತೆ ಅದರಿಂದ ಹೊರಗಡೆ ಬಂದಿದ್ದು ಬರೋದು ಒಳ್ಳೇದು ನಮ್ಮ ถ้าเรายังอยู่ในป่าเราก็โดนมองไม่ต่างจากสัตว์ป่านะฮะแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเขาสูญเสียวัฒนธรรมขนบธรรมเนียมนะฮะครับเขาก็มีความสุขที่ออกมาอยู่ข้างนอกนะฮะ Another aspect of conservation is also taking on powerful industrial interest. It's not just about dealing with rural people. This was one of the highest rainfall areas in India, a protected area called Kudremukh, where we fought a 14-year-long case in the Supreme Court of India against this mining operation going on in the park. อีกส่วนหนึ่งก็คือพยายามที่จะทำยังไงที่จะหยุดยั้งนะฮะการพัฒนาขนาดใหญ่ในพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ธรรมชาติอย่างเหมืองเนี่ยนะฮะที่เขาต่อสู้ฟ้องศาลกันอยู่หลายปีมากที่จะหยุดยั้งการทำเหมืองขนาดใหญ่ Now the mine is closed and the forest has come back. ในพื้นที่ตรงนั้นในบริเวณนั้นตอนนี้ก็เหมืองก็โดนปิดไปแล้วนะฮะแล้วก็ป่าก็กลับคืนมา But still we have to monitor wildlife. We don't know what works, what doesn't work, so monitoring is still the key. แต่อย่าลืมว่าเราก็ต้องดูว่าเราสำเร็จจริงหรือเปล่าก็ต้องมีระบบมาตรวจติดตามว่าสัตว์ป่าฟื้นฟูขึ้นหรือเปล่า So we have continued to monitor these populations and we are monitoring for 30 years continuously the camera trapping data, and they show a very large tiger population that's doing very well with the densities. In these two parks, Bandipur and Nagarhole together, there are 200 tigers, and the area is only about 1,500-1,600 square kilometers. So there's tremendous potential for tiger recovery, not just in India, based on what I have shown you. There is potential for recovery in any country which has this type of forest and prey animals, including Thailand, which is certainly one of them. เขาก็พยายามแกก็บอกว่าพยายามให้ดูว่าจริงๆเนี่ยนะฮะถ้าทำหลายๆอย่างที่พูดไปเนี่ยนะฮะมันก็ทำให้เป็นความหวังว่าเราจะฟื้นฟูเสือโคร่งได้จริงนะฮะแล้วก็เขาก็คิดว่าประเทศไทยก็มีโอกาสที่จะฟื้นฟูเสือโคร่งได้ถึงระดับนั้นหรือใกล้เคียงระดับนั้นได้นะฮะในพื้นที่ป่าที่เรามีอยู่ When I'm 69 years old now, when I was 50 years ago, I went to these forests. There were less than 100 tigers in this landscape. They were almost gone. They were being hunted out. Today there are more than 400 tigers in the same landscape. There are far more people in India. There is faster economic growth. Yet wildlife also has thrived. So there is a lesson here in some sense that tigers can come back, and the only way to bring conservation back is not just to say no development anywhere. I think we need development which takes away poverty, takes away pressure from the forest, so tigers have more space. At the same time, bad development projects should be stopped. So it's a very delicate balancing act. So
economic growth and conservation have to go hand in hand, but not in the same place. They have to be in different places. คงจะย้ำก่อนจบว่านะฮะแกตอนนี้อายุ69นะฮะเมื่อ30ปีที่แล้วในพื้นที่ที่แกทำงานเนี่ยมีเสือโคร่งไม่ถึง100ตัวตอนนี้เสือโคร่งฟื้นฟูมาถึง400ตัว400ตัวในพื้นที่ตรงนี้ไม่ได้หมายความว่าหยุดยั้งการพัฒนาคือการพัฒนาความเจริญก็ยังมีอยู่แต่ว่าอย่าให้มันเกิดขึ้นในป่าให้มันพัฒนาอยู่นอกป่าเพราะฉะนั้นต้องแยกให้ออกว่าที่บอกว่าขัดขวางการพัฒนาเนี่ยแกเชื่อว่าไม่จริงมันก็คือให้มีการพัฒนาอยู่พื้นที่ที่มันมีได้นะฮะแต่ว่าป่าที่เหลืออยู่น้อยนิดเนี่ยต้องเก็บไว้นะฮะแล้วก็ต้องต่อต้านการพัฒนาอย่างพวกถนนพวกเขื่อนอย่างเต็มที่อันนี้คือสิ่งหนึ่งที่เป็นความเชื่อของแกนะฮะ When people ask me that India has succeeded in tiger conservation, we have 3,000 tigers or 4,000 tigers, maybe anywhere between 3 and 4. People ask me whether I am happy. I say I am not at all happy because with the amount of forest we have in India, which is about 300,000 plus square kilometers of tiger forest at least, we should have 10 to 15,000 tigers. We should not be happy with just 4,000. Just like that, Thailand has tremendous potential. I think Huayka Keng landscape can have Western Forest Complex should have 1,500 tigers. So there's a long way to go. Thank you. ครับผมขอแปลตอนจบนะฮะว่าคือหลายๆคนถามแกนะฮะหลังจากทำงานมานานๆเนี่ยว่าตอนนี้อินเดียเนี่ยมีเสือโคร่งมากที่สุดในโลก 3,000 ถึง 4,000 ตัวเหลืออยู่ในอินเดียพอใจไหมนะฮะแกบอกว่าไม่พอใจนะฮะเพราะว่าจากป่าที่มีอยู่ในอินเดียพื้นที่ป่าที่มีอยู่ในอินเดียเนี่ยอินเดียสามารถจะมีเสือโคร่งได้ถึง10,000 ตัวนะฮะเพราะฉะนั้นเขาคิดว่าในประเทศไทยก็เหมือนกันนะฮะว่าตอนนี้เรามีเสือโคร่งอยู่ในห้วยแข้งแค่นี้ป่าตะวันตกแค่นี้เนี่ยเรายังฟื้นฟูได้อีกเยอะนะฮะเพราะฉะนั้นก็หวังว่าคงพยายามที่อยากจะช่วยในฐานะที่เราเรียนที่นี่ด้วยเราอยู่คณะวรรณศาสตร์เนี่ยผมคิดว่ามันเป็นกลุ่มที่มีบทบาทโดยตรงที่ต้องออกไปทำงานแบบนี้นะฮะฟื้นฟูสัตว์ป่าฟื้นฟูป่าไม้นะฮะเพราะนั้นก็เป็นสิ่งหนึ่งที่สำคัญที่ต้องรักษาตรงนี้ไว้ในอนาคตนะครับโอเคครับมีโอเคมีคำถามไหมฮะคำถามยังมีเวลาอยู่ทางพี่สมโพธิเขาถามบอกว่าป่าในบ้านเราเนี่ยหลายที่เนี่ยเสือมันหมดไปแล้วอ่ะแล้วเราจะไปฟื้นฟูเสือแต่มันยังมีป่าเหลืออยู่เยอะแยะเนี่ยในหลายที่เนี่ยจะยังไงนะฮะ so in Thailand there are many forest areas protected areas that tigers already gone so if you want to do recovery of tigers in such areas what would you suggest first step is to bring the prey back up by stopping hunting of prey. It will take about 15 to 20 years for the prey to come back to levels that are reasonable. And after that, most probably if it is connected, tigers will come on their own. If they don't come, then there may be an option to move them from some area. But I think the first thing is to make sure there's enough prey so the tiger doesn't become a problem for others. ครับแกก็ตอบว่านะฮะในหลายๆที่เนี่ยนะฮะก็คงต้องเริ่มต้นด้วยการฟื้นฟูพวกสัตว์กีบก่อนนะฮะแล้วบางทีฟื้นฟูสัตว์กีบในบางที่เนี่ยอาจจะต้องใช้เวลาถึง15 ถึง 20 ปีเลยนะฮะเสร็จแล้วถ้าสัตว์กีบมันขึ้นมาได้ถึงขนาดที่จะฟื้นฟูเสือโคร่งได้เนี่ยถ้าป่ามันมีความต่อเนื่องกับป่าที่ยังเหลือเสือเนี่ยแกมั่นใจว่าเสือไปเองนะเสือไปเองนะฮะแต่ถ้าในพื้นที่ไหนที่มันแยกออกไปเลยเสือข้ามไปไม่ได้เนี่ยก็คงต้องหาทางที่จะต้องจับนะฮะย้ายไปจากที่มีนะฮะนั่นคือคำแนะนำจากแกซึ่งเป็นคำถามที่ดีมากนะฮะเพราะว่าพื้นที่หลายๆที่เนี่ยถ้าจะฟื้นฟูสัตว์ป่าที่ใกล้สูญพันธุ์ของโลกได้จริงเนี่ยก็ต้องอาศัยคนพวกเราที่ตอนนี้อยู่ปี 3ส่วนใหญ่เนี่ยนะฮะต้องออกมาทำงานนะฮะ Alright, thank you.